Mayap a bengi pu. Kaniting banal a kapagmasusyan, iyabe tala karin kekatamung panalangin ding makatuking kayadwanan. Para king kapasalamatan da ri pamilya nang Cesar at Lorna David, pamilya nang Sardas at Luz Medina, Doktora Aileen Muñoz at Jessamy Uliege. Para king aldo nang kebaitan, Lyril Margaret David, Brent Lawrence Angeles. Para king anibersaryu dang kasal di Doktor Brando at Luella Angeles. Para king special a intensyones da ri Emeline Guevara Angeles, Maribel Mandela, pamilya nang Mr. and Mrs. Lenin Malang, pamilya Paldeng, Leticia Ramos, Mary Manette Pineda, Angie Bondoc Liklikan, at Ronel Siron. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan da ri Benson Ong Sr., Ruby Garcia Pamintuan, Carmelita Tiglao, Cecilia Kiambao, Nilo Dan, Gloria Arevalo, Romy Bognot, Peping Dalay, Felicidad Reyes, Melissa Villanueva, Louie Dueñas, Alberto at Gregoria Pangan, at i Cristina Pantig, at ding sablang kapatad tang masakit. Para king pamanantabe at proteksyon ning Banal a Espiritu king pamilya nang Ani Rason, pamilya nang Antonio at Josefina Guevara. Para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tamung meyangu na bie, di Norma, Marian Ocampo, Nancy Ocampo, General Amado de Mata, Manuel Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagason, Fernando Santos, Alvin Pineda, Alvaro Baro, Eliseo Padre, Asuncion Gonzales, Romeo Soriano, Luna Piezas, Filemon Bernas, Rosalia Gamboa, Nelson Garma, Lucia Mendoza, Florence Gambino, Generoso Basilio, Evelio Carreon, Catalina Carreon, Joel Redoblado, at ding sablang kaladua king purgatoryo, at detang ala nang makaganaka pa karela. At makanyan mu naman, para king kaligtasan ning balang metung kekatamu laban king COVID-19, para king malagwang kapaldanan da ring kapatad tamung miapektuan kaniting coronavirus, para mu naman king kapayapan da ring kaladua da ring kapatad tamung mituran kaniting pandemya, at para king kaligtasan da ring kekatamung eganaganang frontliners. O Dios, kilub ning banal mung templo, kekaming pibule-bulayan ing maragul a lugud mu. Nukarin man pupurian da ka ring tau at pakibaluan da ka king mabilug a yatu, mitmung katuliran ing pamanibala mu. Anting metung a pamilya ning Dios, mitipun-tipun tamu ngan king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili ya sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Kakaluguran, king mitmung kapakumbaban, ganakan tala ngeni at sisian ding sabla tamung kasalanan, at aduan tamu king Ginu ing kayang kapatawaran, ba tang maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Ginu, ika ing panibatan ning kaligtasan da ring taung matulid. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, ika ing mitutubud mikalat king mayap a balita ning kaligtasan karing bisang tuki keka. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ika ing babie karing amanung sukat ming sabian, potang daralan keng kagipitan alang-alang king mayap a balita. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, king pamibangun ning kekang Anak, ing kamatayan beit ne ing metung a bayung bie. Ing pamailasang pibatan na, binalik na ing kapanayan king metung a mikasalang yatu. Bustan mung kapilan man, e na ke asilu ning pamikasala kapamalatan da ring alang laman a pangaku ning lilipas a tula. Parati ke sanang kayagum mu, ban mipabanalan ing tula mi at munye bie ing lugud mi. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru nang Henesis. Miglakbe ne kanita i Jacob, darala na ing sabla nang pibandian. Miras ya Beerseba, at karin ya midaun ain king Dios nang Isaac a tata na. Pekipagsalita ne ning Dios i Israel king kapamilatan na ning paninap itang benging matudtud ya. Jacob, ngana keya. Nanu pu ita? Nganang mekibat. Kanita ngana ning Dios, Aku ing Dios nang tata mu. E ka tatakut munta king Ehipto, uling karin da ka gawan metung a maragul a bansa. Kayabe yu kung munta Ehipto, at iyuli ra kayu naman keti. Atyu king siping mu i Jose, potang mate ka. Kaybat na nita, meko ya Beerseba i Jacob, pepasaken de ring anak na, kambe da ring keyang apu, at ding karelang asawa, karing saken a pepalala ra ning ari. Dela ra la naman detang karelang baka, at sablang pibandian a tipun da, king labuad ning Canaan. Miras la Ehipto di Jacob, at ding anak na at apu. Tiburan neng Jacob i Juda kang Jose ban salubungan da la karin king Gosen. Pepasadya neng Jose ing saken na at selubungan ne i Jacob a tata na karin king Gosen. Inyang mikit na la, kinaul ne i tata na at saka ya menangis malambat king tula. Nganang Jacob kang Jose, Ngeni malyari na kung mate, uling ikit da na kang pasibayu, at balu ku king mabie ka pa. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat ta pu king dalit, ing kaligtasan ding taung matulid, king Ginu manibatan. Ulitan taya pu. Ing kaligtasan ding taung matulid, king Ginu manibatan. Magtiwala ka king Ginu at dapat kang mayap, ban payapa kang manuknangan king labuad. King Ginu panintunan ing tula a buri mu, at keyang pagkalub kapagnasan ning kekang pusu. Ing kaligtasan ding taung matulid, king Ginu manibatan. Ingatan na la ning Ginu detang keya mamintu, ing mana ra kapilan man e milako. Nung datang ing kagipitan, balu ra ing karelang daptan, king panaun ning danup, e la magkulangan. Ing kaligtasan ding taung matulid, king Ginu manibatan. Marawak kekang painggulutan, at ing mayap yang kekang daptan, ban manatili kang ating tuknangan, uling kaluguran na ning Ginu ing katuliran. Inya ding taung tapat keya, kapilan man e la painggulutan, dapot lahi ra ing darapat dewakan, keya lang wakasan. Ing kaligtasan ding taung matulid, king Ginu manibatan. Ing kaligtasan ning taung matulid, king Ginu manibatan, ing karelang santungan king oras ning kaligaligan. Saupan na la ning Ginu at iligtas, ikapus na la karing gamat ding taung marawak, uling ing Ginu yang pagsantungan da. Ing kaligtasan ding taung matulid, king Ginu manibatan. Talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. Ale, aleluya. Aleluya. Ale, aleluya. Aleluya. Itamu ngan pu, ing lulugud kanaku, pamintuan na la ring amanu ku. Luguran ne ing Ibpa ku at ing Ibpa ku, at aku manuknangan keya. Ale, aleluya. Aleluya. Ale, aleluya. Aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing keyang alagad, tandanan yu, tutubud da kayu antimong tupa busal da ring asung gubat. Sukat kayung maging matalinu antimo ring ubingan, dapot mamulub antimo ring pati-pati. Mingat kayu uling iyarap da kayu karing karelang sinagoga. Ikaladkad da kayung iyarap karing gobernador at karing ari king uli ku, ban ihayag yu karela at karing paganu ing mayap a balita. Potang iyarap da na kayu karing piyukuman, e yu pigaganakan nung nanu ing kekayung sabian o nung makananu kayung magsalita. Potang datang na ing oras a ita, miyabie kekayu nung nanung kekayung sabian. Uling ding amanung kekayung sabian, e la kekayu. Manibatan la king Espiritu ning kekayung Ibpa. Iya ing magsalita king kapamilatan yu. Ipanganyaya ne ning kapatad ing keyang kapatad. Makanyan mu naman ing daptan da ring tata karing karelang anak. Lumaban la ring penganak karing karelang pengari at papate da la. Pikasaman da kayu ring sablang tau king uli ku, dapot itang manatili angga king kapupusan, miligtas ya. At potang lupigan da kayu king metung a balen, lumipat kayu king tutuking balen. Sasabian ku kekayu, e yu la akwang alaganasan king obra yu ring sablang balen ning Israel, bayu ya datang ing Anak ning Tau. Pakamalan kung bininyagan ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngang sabla. Mayap a bengi pu, Among. King kekatamu pung mipasage ebanghelyu ngeni, ikit tamu nung makananu nung tinubud ning Ginung Jesus ding kayang disipulus o ring alagad na. Nganang mengamanu ning Ginu karing alagad na king mipasage ebanghelyu, tutubud da kayu antimo waring tupa busal da ring asung gubat. Sukat kayung maging matalinu antimo ring ubingan, dapot mamu lub antimo ring pati-pati, ngana. Andaman ku la reting aduang imahi a megamit o mitunggen king kekatamung pamamasa. Ubingan at pati-pati. Matalinu antimong ubingan, dapot mamu lub kanu antimo ring pati-pati. By the way, deti pung adua, ne pu, ubingan at pati-pati, e la pu misasalangsangan deting adua. Nune, misangga la reti, e la mikokontra, e la milalaban, nune, misangga la reting adua. Yapin pu ita mismu ing payabut at panagkat na ning mipasage ebanghelyu king balang metung kekatamu. Panagkat na ning pamamasa tamu ngeni, yapin ing maging matalinu at mamu tamu. E ka mu kabud malamalub, e ka mu kabud mamu. Dapat sukat ka ring maging matalinu. Matalinu antimong ubingan, mamu lub antimo ring pati-pati, nanu ing buri dang sabian? Lawan yu pu. Dakal pu kanung biasang tau. Dakal pu kanung biasang tau, ing kabiasnan da, anggamu king isip da. Biasa la, wa, pero kabud la mu king isip. Kasi neng kai magkulangan la kapanamdaman o panamdaman karing aliwang tau. Buri nang sabian, malalakwan ya ing pusu ra. Uling ing mamandar mu karela ing kaisipan da. Biasa la, matalinu la. Karakal pu matalinu. Neng kai gagamitan da ing kabiasnan da king mali, king e ustu, king e makatud. Inya pin pu neng kai, daratang itang puntu karela uli ning katalinuan da o kabiasnan da, makapanlamang lang kapara ra, o makapadlinglang lang kalupa rang tau. Pero neng kai naman pu, ating tau mamu la lub, malam la lub, pero neng kai ing ganaka ra, abusuan da ring aliwa. Abusuan da ring aliwa, neng kai rugu gamitan da la, uli ning maganaka la, abusuan da ing ganaka da ring aliwa. Nanu ing panagkat na pu niti kekatamu? Balu yu pu, atin pung phrase ngana, mind and heart. Ate pu mind and mind, or heart and heart. They complement mind and heart. Pangumbira na ning mipasage ebanghelyu kekatamu, ing sukat tala sanang gamitan ding kekatamung isip at pusu king mayap, king ustu, king matulid, at e king baluktot. E wari pu neng kai atin tau potang misan mu pang akayarap, neng kai agad-agad panatag palage na ka lub karela. Pero reng makanyan a tau, neng kai maganaka la, mamu la lub, at no king kababa lub, pero masias la buntuk, karas king ustu. Ating tau, mamu la lub, mengari la mu waring tupa, pati-pati, pero karas pu king ustu, karas pu king matinu, karas pu king makatud, king matulid, e mu apakli, e mu agad-agad apapatuki, masias la buntuk. Buri nang sabian, e mu abaluktot, karas king ustu. Mamu at matalinu, ing panagkat ngeni kekatamu. Atin tamu pung pialimbawanan kaniti, ninu? Alang aliwa nune ing Apung Ginu. King kabiasnan na, king kaisipan na, at king pamaging mapaglunus na. Kalupa na sana pu sana ning Ginu, pamarisan taya sana king pamaging mamu at matalinu na. Talagad ku ngan pu. Pakamalan kung kakaluguran, manalangin tamu ngeni king Dios, ban keta, king katungkulan tamung mikalat king mayap a balita, saupan na katamung manintun karing anggang pamikatagun mipasiag kaniti, at maging makasadya karing arapan tang panganib. Karing balang kayadwanan, ngayu ngan pung manigapu, Ginu, itubud mu keng magobra king lagyu mu. Ulitan ye pu. Ginu, itubud mu keng magobra king lagyu mu. Para karing sablang tutuburan ning Ginu, busal ning asung gubat, king pamipasiag da king mayap a balita. Parati la sanang ating kamalayan king panganib ning pamipalaganap kaniti. Parating mamulub at mapakumbaba, dapot masigasig king karelang katungkulan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, itubud mu keng magobra king lagyu mu. Para karing sablang taung e bisang tanggap king mayap a balita, at ding bansang marahas sasalingsang kaniti. Akilala ra sana king ding sablang tau, kailangan da nang mikapamikatagun, makiramdam king mayap a balita. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, itubud mu keng magobra king lagyu mu. Para karing sablang taung tinanggap na king mayap a balita, ing Ginu dinan no sanang katapatan at tetagan lugud king keya at magsalita king keyang mensahe karing aliwa king balang paralan a akit da. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, itubud mu keng magobra king lagyu mu. Para kekatang ngang makatipun keti, e ta sana kakalingwan ing king oras ning kagipitan, ing pamikalat king mayap a balita, ing Ginu mismu yang munye karing amanung kailangan tamu king penandit a ita. Panalangin ta king Ginu. Ginu, itubud mu keng magobra king lagyu mu. Iyabe tala mu naman pu karing kekatamung panalangin deting makatuking kayaduanan. Para king kapasalamatan da ring familia nang Cesar at Lorna David, familia nang Sardas at Luz Medina, i Doktora Aileen Muñoz at i Jessamine Uliege. Para king anibersaryu ning kebaitan da ri Lyril Margaret David at i Brent Lawrence Angeles. Para king anibersaryu ning kasal da ri Doktor Brando at Luella Angeles. Para king espesyal a intensyones da ri Emeline Guevara Angeles, Maribel Mandela, familia ning Mister at Missus Lenin Malang, familia Paldeng, Letizia Ramos, Mary Manette Pineda, Angie Bondoc Liklikan, Ronel Siron. At para king malagwang kapaldanan at kaligtasan da ri Ben Song Ong Senior, Ruby Garcia Pamintuan, Carmelita Tiglao, Cecilia Kiambao, Nilo Udan, Gloria Arevalo, Romy Bognot, Peping Dalay, Felicidad Reyes, Melissa Villanueva, Louis Dueñas, Alberto at Gregoria Pangan, Cristina Pantig, at ding sablang kapatad tang masakit. At para king pamanantabe at proteksyun na ning Banal a Espiritu, king familia nang Ani Razon, at king familia nang Antonio at Josefina Guevara. At para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na di Norma, Marian Ocampo, Nancy Ocampo, General Amado de Mata, Manuel Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagazon, Fernando Santos, Alvin Pineda, Alvaro Baro, Eliseo Padre, Asuncion Gonzales, Romeo Soriano, Luna Piezas, Filemon Bernas, Roselia Gamboa, Nelson Garma, Lucia Mendoza, Florence Gambito, Generoso Basilio, Evelio Carrion, Catalina Carrion, Joel Redoblado, at ding sablang kaladua king purgatoryo, at detang ala nang makaganaka pa karela, ipanalangin tala king Ginu. Ginu, itubud mu keng magobra king lagyu mu. Ngeni pu aduan taya ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa ming atsu banua, king pamakirake mi king obra ning Anak mung matad kaligtasan king tau, antabayanan mu ke sana king kekang lugud. Dinan mu keng tetagan mipasiag king kekang mayap a balita, at kapagsadyan marap king nanumang panganib a manaya kekami. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap mi iting tinape ampang mi keka. Tinapeng bunga ning gabun at pipagalan ning tau, para kekami magawang tinape ning bie. Mipuri ing Dios kapilanman. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap mi iting alak a yampang mi keka. Alak a ibat king ubas at pipagalan ning tau, para kekami magawang inuman na ning kaladua. Mipuri ya ing Dios kapilanman. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa, mimiglalang tanggapan mu reting ain ning kekang Santa Iglesia. Saupan na ke sanang sumulung king kabanalan at kasalpantayanan niting Eukaristiyang kekaming pagmasusyan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King lugud keka yang lelangan ing tau, at inyang mangintulid yang miparusan king kekang pakalulu keka yang kinabus, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Kapamilatan na, ring anghel at ding sablang koro ning banua mitmung kapagmulalan lang sasamba arapan mu. Ing siwala mi, makisanmetung sana king karela kabang kakanta reng mitmung tula ing dalit ning kekang ligaya, at ngaming ngang sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi ing pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu yang midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, Ipasya nu ing kekaming obispo emerito at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, lalung-lalu na di Norma, Redentor, at Alvin. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing kayang malugud at tapat a esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, i San Judas Tadeo a kekaming patulunan, a tinupad king malmung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. Antimo pung anak a inampunan ning kekatamung matalinu at mamulub a Ginu, maus tamu ngeni keya karing amanung tiru na kekatamu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Mipamintuan ing lub mu, ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ngening misasanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu. Kapayapan pu kekongan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing kekatamung mamu lub at matalinung Ginu Jesucristo, ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Mika kasayahan karing anghel ning Dios, ngana ning Ginu, uling ing makasalanan a sisisi, painggulut king keyang kasalanan. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kapamilatan da ring kalam a pisulu-suluan mi, patawaran mu la ring kekaming kasalanan. Saupan mu keng miwas kareti king paintungul at paintulutan mung pagsilbian da ka king mabilug ming pusu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Siklaud tamu pu. Ing Oratio Imperata. Manalangin tamu. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at iyatyat me kekami ing makayulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin ming antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut at bukud mung para king kapakanan da ring memalen. Bendisyunan ming sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king akakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanwanan a Birhen. Amen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mu kami. San Judas Tadeo, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na ko ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing Santa Misa miyampang ne, ume na ko ngan ngeni king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios.